Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Cáker, ibá RRG channel Ruáingar hóbor. RRG channelor torfóttu onoráre estekbal gorá zar. Aijja roibar, 14 tarík, 6 mac, 2026. Aijjar hóbor loi añí onorár fáñti así. Aijjar hóbor óilde Arkan State ziyán niki Miyo U cóor asé, Miyo U cóoror Pongthor do Atthói hoódde fara edin yíanor dormiyanor mazé garir rasta sáillore ziín niki két tola gorí háde zobin ókkol asé, pablikor zobin híinoré Mog bagiye séng gorí félaiye bóliyore kanuni hítarar torfóttu elan goijjé. Hérbade ziín niki hítarar zobin ókkol kobza gorí félaiye, zobinor malek 31 zon foijjonto asé bóliyore Mog bagir torfóttu hoiyé, kintu 31 zon zobinor malek asé de híinottú 46 eka zobinoré hítara séng gorí félaiye bóli hoiyé, kintu 46 eka hoilé yáni 115 háni foijjonto zobinoré Mog bagir torfóttu asé séng gorí félaiye bóli hoiyé. Kintu ziín niki zobinor malek asé, hítara hotá mozin zobinor malek zasé 50 zon foijjonto gólai asé bóli zobinor malekor torfóttu hoiyé. Ziín niki Miyo U cóoror Mog bagi asé, Mog bagi híinor torfóttu ek eka zobinor bodola hísabe zasé Bormá thiañ 80 lak foijjonto thiañre zasé hísab mariyóre, yáni arai háni foijjonto zobinoré Bormá thiañ 80 lak thiañ hísab loiyóre zasé zobinor bodola hísabe zasé dito sailé. Ziín niki Miyo U cóoror mazé zobinor malek asé, itarar torfóttu zasé thiañ híinoré gosí noloó. Kiyólla bóli hoilé, e thiañ híin zasé becá bicí hom óibo bóliyore zasé zobinor malekor torfóttu hoiyé. Ar zobinor malek ókkole hoódde, añára zobin iínoré zasé 600 lak thiañ hóssa gorí zasé añára zobin iínoré kini de. Ziín niki thiañ foicá guná der iín zasé becá bicí hom óibo bóliyore zasé hoiyé. Yar age zasé Mog bagiye zasé Miyo U cóoror ziín niki zobinor malek ókkol asé, itaráre dhakiyóre zasé 10 taríkor bútore ziín niki zobinor bodola hísabe thiañ dir iínoré loi féla foribó, ar nolodde dekíle añára zobin híinoré honó thiañ foicá sára zasé kobza gorí loi félaiyi bóli hoiyóre Mog bagir torfóttu becá bicí dóñk ókkol dir. Hítalla bóli ziín niki Miyo U cóoror mazé zobinor malek ókkol 32 zon asé, itará bekkín dola óiyore zasé Mog bagir hañsé ekkán dorhás likíyore zasé foóñsaiye. E dorhás yíanolla bóli zasé ziín niki Miyo U cóoror zobinor malek asé, malek ókkolore zasé Miyo U cóoror mazé ziín niki Mog bagir andare Mog bagi hókumot gorédde ziín niki Mog ókkol asé, iíne zasé zobinor malek ókkolore zasé 12 taríkka dhakiyóre dhaikké. 12 taríkka zasé dhaikké de biínna 7ta baze tulóti cúru goríyore házinna 4ta baze ófon zasé hítaralloi zasé miting goijjé. Foóila cúrur mazé hítara dhaikké de bekkín zasé ekku fáñti dhakiyóre miting goríbo bóli tháijje. Ar kintu ítara Mog bagir torfóttu zasé ekzon ekzon dhakiyóre zasé sáic goijjé. Ar tuáñra kiyólla bóli, mani ere dorhás goijjé, ar tuáñra zasé hone sáti diye hone usong gorí zasé dorhás iín foóñsaiye bóli hoiyóre Mog bagir torfóttu zasé ekzon ekzon zasé héndilla suwala sali ókkol goijjé. Ar zasé tuáñra kenkúa kiyólla dor bóli hoiyóre Mog bagir torfóttu zasé suwala sali goijjé bar. Hér bútottu uggúa zobinor maleke hoódde, ziín niki Mog bagir torfóttu thiañ foicá der, iín zasé becá bicí hom de hítalla bóli. Iín loiyóre asam fene óibo, añáráttu zasé ehón solti filti becá bicí muckil de híanolla bóli zasé, ítara kenkúa híba gorér bóli zasé uggúa zobinor malekor torfóttu hoiyé. Hérbade areggúa zobinor malekor torfóttu zasé midiya ókkolore hoódde, ziín niki añáráre dhaikké, añáráre zasé husúr bonor dhikká gorí dhakiyóre Mog bagir torfóttu sáic gorér héndilla. Ziín niki Mog bagi ókkol asé, itará zasé becá bicí dóñk ókkol der. Ar añára bekkúnore zasé ekzon loi ekzonore dola óibolla bóli mouka ókkol no de bóliyore híbar torfóttu sáf sáf goríyore zasé hoiyé. Ar zasé hítara ziín niki zobinor malek ókkol dhaikké, itará zasé husúr bonor dhikká gorí sáic goríyore zasé itará becá bicí zasé hotábattári ókkol hoiyé. Hotábattári ókkol hér hoiyé de hér ziín niki Mog bagi asé, e híine zasé uggúa zobinor malekor dhákottu tinzon tinzon foijjonto Mog bagir torfóttu manúic ókkol átiyar loi loiyóre tíyai tíyaiyóre héndilla goríyore zasé, ítarare sáic goríyore zasé, fottí ekzon loi zasé dhoilla boilla suwala sali ókkol goijjé. Ar suwala sali ókkol goijjé de hér ziín niki zobin ókkol asé, iín zasé tuáñrattu kanuni zobin no bóliyore zasé Mog bagir torfóttu hoiyé. Añára ziyán hoóde kanun asé, kanun mutabek zasé tuáñrattu zasé ziyánot za foribó héen gorí zasé Mog bagir torfóttu dhoilla boilla dóñki ókkol der. Ziín niki Miyo U cóoror mazé Mog bagi asé, Mog bagir torfóttu zasé 2025or mazé ziín niki zobin ókkol kinné híinore zasé Mog bagir torfóttu thes ókkol loiyé. Ar thes ókkol loiyóre zasé zobin ókkol kinné de héndilla becá bicí zobin ókkol asé. Híanolla bóli héçe ziín niki zobinor malek ókkol asé, hér bútottu uggúa zobinor maleke hoiyé de añára 2025or mazé ziín niki zobin ókkol kinní, iín zasé Mog bagire thes diyóre kinní. Ar añára zobin iín zodi tara no de dekíle kiyólla bóli Mog bagire thes ókkol loiyé bóli hoó. Híbar torfóttu zasé Mog bagire dhoilla boilla suwal ókkol ókkol goijjé. Hér baade añára asé hér bútottu uggúa zobinor malike hoódde, añára asé miting híbar mazé dhakiyóre Mog bagi ziín niki añára zobin ókkolore kobza goijjé, iínor asé sirif Miyaú cóoror torkilla bóli goijjé dé, ar añáráttu decólla bóli asé ham gorá foredde ítalla bóli añára hédun thiañ foicá loi mozbut noó bóli hoóre ítara aiya baiya asé manúic íbare asé hoiyé. Aró asé Mog bagir torfóttu asé, zibá niki zobinor, ziín niki zobinor girós ókkol asé, híinor bútottun ósong gorí zibá niki dorhás asé, manúic íbare asé dóri felaibo, manúic íbare asé dóribo bóli asé, ítarar torfóttu, íbar torfóttu asé híanore konfam goijjé. Hér baador hóbor óilde Arkan State ziyán niki Cópiyo cóor asé, Cópiyo cóoror mazé Bormar militariye dine raite asé hámela ókkol gorér, ar ziín niki Cópiyo cóoror mazé bagi ókkol asé, bagir torfóttun asé, endilla Bormar sorkar ókkolor uore asé hámela ókkol gorér. E hámela híbar zoriya goto hailla Bormar sorkaror torfóttu asé beca beci militarir lac ókkol asé wafes lizar goijjé héen asé. Ziín niki Cópiyo cóoror mazé manúic ókkol asé, ítara asé riportar ókkolore riport diyé dé héen zana giyé. Hér ziín niki Bormar sorkaror torfóttu asé endilla meçir laine ar bimanor laine ar asé endilla fanir laine asé beca beci hámela ókkol gorér, ar ítara beca beci Bormar militari asé Cópiyo cóorore loibálla kucíc goillé, kintu bagi ókkole asé beca beci kucíc gorónor zoriya Bormar militari asé fissá za foredde héen asé dehá zar. Ar Bormar militari asé Cópiyo cóoror mazé héndilla cif ókkol loi aiyóre asé, ziín niki Cópiyo cóoror mazé gura gura bot ókkolore endilla mastar dóri de asé. Hé bot híinor manúic ókkolore asé lorai lorai mari de héen asé. Endilla kessú endilla riport mutabek asé zana giyé. Ar Bormar militari asé endilla dine raite biman loi ai aiyóre asé Cópiyo cóoror uore hámela gorér, ar ziín niki Mog bagi kobza goijjé zaga híinore asé wafes loibálla bóli asé Bormar militariye beca beci kucíc gorér dé héndilla asé dehá zar. Kintu ehón asé ziín niki Mog bagi asé, Mog bagi Arkan State or bútore asé dé 17 wán townor bútore asé 14 wán foijjonto townore asé ítara fursot bábe kobza gorí felaibo bóli Mog bagir torfóttu hoiyé, ziyán niki Polowa cóor asé, Polowa cóorore asé fursot bábe ítarattu kobza goijjé óigiyoi goi. Aijjar hóbor óilde eddur, onora buzí faijjó bóli acá gorír. Video saiyé dé híanolla bóli onorare Araji channelor torfóttu beca beci cúkuriya. Faile video re share goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.